Մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, ուր որ ալ կը գտնուիք, որ քաղաքի մէջ, ինչպիսի վայրի մը մէջ որ գտնուիք, կ'աղօթեմ, որ Տէրոջ օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ, մինչ միասնաբար Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք։ Առաջին Կորնթացիներուն 14-րդ գլուխն է, որ կը սերտենք։ Հոն առաքեալը Կորնթոսի եկեղեցի մէջ գտնուող կարգ մը մարդոց, որոնք հաւասարակշռութենէ դուրս ելած էին եւ ինչ որ կ'ընէին կռապաշտական տաճարներու մէջ, նոյնը սկսան ընել եկեղեցի մէջ եւս։ Պօղոս իր խօսքը այդ դասակարգի մարդոց կ'ուղղէ եւ ամբողջ այս 12-էն 14 գլուխները պէտք եղաւ, որպէսզի անոնց խօսք հասկցնէ եւ դադրեցնեն եկեղեցի մէջ այդ տարօրինակ երեւոյթը։ Ուրեմն, հասած ենք 20-րդ համարը, Առաջին Կորնթացիս 14-րդ գլուխին 20-րդ համարը, առաքեալը հոս կը շարունակէ նիւթը, ըսելով. «Արդ, եթէ բոլոր եկեղեցին մէկտեղ գայ ու ամէնն ալ օտար լեզուներով խօսելու ըլլան եւ հոն մտնեն տգէտներ կամ անհաւատներ, պիտի չըսե՞ն թէ դուք խենթեցեր էք»։ Պօղոս առաքեալը օրինակներով բացատրելէ ետք իր շօշափած նիւթին առնչութեամբ վերջնական ծանր ոճը կը գործածէ եւ անհասկնալի լեզուներ խօսողները դիւահարուածներու կը նմանցնէ։ Ինչպէս ըսած էի անցեալին, հայերէն «խենթեցեր էք» բառը յունարէն բնագրի «մենեստէ» բառին թարգմանութիւնն է։ «Մենեստէ» կը նշանակէ դիւահարուած։ Առաքեալին խօսքերը մեզի կրնան խիստ եւ դժուարամատչելի թուիլ, որովհետեւ մեր տեղեկութիւնը Կորնթոսի մէջ ստեղծուած դժուարութեան մասին առաքեալին ունեցած տեղեկութեան չի հասնիր։ Առաքեալը քաջածանօթ ըլլալով եկեղեցիի մէջ տիրող վիճակին, Սուրբ Հոգիին առաջնորդութեամբ եւ առաքելական իշխանութեամբ կը խօսի, եւ փառք Աստուծոյ, առաքեալին խօսքերը դրական արդիւնք տուին։ Երանի թէ ներկայիս ալ հասկնալու յօժարին։ Հետեւաբար, սխալ է այն ուսուցումը, թէ երբ եկեղեցի մէջ անհաւատ մը անհասկնալի լեզուներ լսէ, կ'օրհնուի եւ Աստուծոյ հաւատալով դարձի կու գայ։ Առաքեալը այդ տեսակ բան չ'ուսուցաներ։ Աւելի լաւ ու աստուածահաճոյ է առաքեալներուն տուած ուսուցումներուն հետեւիլ, փոխանակ անոնց կողմէ եղած կարգ մը յատուկ պարագաներու տակ ըրած արտայայտութիւնները սխալ հասկնալով հիմք առնել ու վարդապետութիւն շինել։ Պօղոս յիշեալ խիստ խօսքերով անհասկնալի լեզուներ խօսողները կը զգուշացնէր, որ այդ երեւոյթը ոչ միայն անօգուտ է եկեղեցիին, այլ Աստուծոյ անունը կ'արատաւորէ ու դրական վկայութիւն չի թողեր շուրջիններուն։ Եթէ պաշտամունքը հանդարտ եւ կարգ ու կանոնով ըլլար, անոնց «դիւահարուած էք» խօսքը պիտի չըսէր։ Հետեւաբար, մթնոլորտը եւ եկեղեցի մէջ տիրող վիճակը կռապաշտական պատկեր ունէր։ Անոր համար մեր կարդացած համարը կ'ըսէ. «Արդ եթէ բոլոր եկեղեցի մէկտեղ գայ ու ամէնն ալ օտար լեզուներով խօսելու ըլլան եւ հոն մտնեն տգէտներ կամ անհաւատներ, պիտի չըսե՞ն թէ դուք դիւահարուած էք»։ Կարդանք 24, 25 համարները։ Իսկ եթէ ամէնն ալ մարգարէանան ու հոն անհաւատ մը կամ տգէտ մը մտնէ, ամէնէն ալ պիտի յանդիմանուի, ամէնէն ալ կը քննուի ու անոր սրտին ծածուկ բաները յայտնի կ'ըլլան։ Եւ այսպէս երեսի վրայ ինկած Աստուծոյ երկրպագութիւն պիտի ընէ ու խոստովանի թէ իրաւցնէ Աստուած ձեր մէջ է։ Եթէ բոլորն ալ հասկնալի լեզուով մարգարէանան, պատգամախօսեն այսինքն, լսողներուն մեծ օրհնութիւն եւ փրկութիւն պիտի ըլլան։ Պիտի յանդիմանուին իրենց մեղքերուն համար, այս հատուածին լոյսին տակ այս կը տեսնենք, պիտի յանդիմանուին իրենց մեղքերուն համար, պիտի քննուին խօսուած խօսքին լոյսին տակ, այսինքն իրենց անձերը պիտի տեսնեն իրենց լսած խօսքին լոյսին տակ։ Նաեւ սրտին ծածուկ բաները յայտնի պիտի ըլլան։ Յիշեալ բաները կատարելու համար Աստուած զո՞վ կը գործածէ։ Անհասկնալի լեզուներ խօսո՞ղը։ Ոչ, մարգարէն կը գործածէ։ Ինչ մեծ տարբերութիւն այս երկուքին միջեւ։ Մէկը եկեղեցի մթնոլորտը կը խանգարէ ու Աստուծոյ անունը կ'արատաւորէ, մտնողներ կ'ըսեն՝ ասոնք դիւահարուած են, իսկ միւսը մարդոց սիրտերուն կը խօսի եւ զանոնք կը խոնարհեցնէ Աստուծոյ առջեւ։ Կ'ըսէ առաքեալը, եւ այսպէս երեսի վրայ ինկած Աստուծոյ երկրպագութիւն պիտի ընէ ու խոստովանի թէ իրաւ Աստուած ձեր մէջ է։ Կ'ուզեմ բան մը պարզաբանել այս հատուածին մէջ, երբ առաքեալին միտքը չենք ուզեր հասկնալ, երկու սխալ եզրակացութիւններու կրնանք յանգիլ։ Առաջին, եթէ ամէնն ալ մարգարէանան խօսքն է։ Երկրորդը, Աստուծոյ խօսքին դրական ազդեցութիւնն է։ Առաջինը, ուրեմն, չի նշանակեր, թէ ամէնն ալ անպայման մարգարէանալու են։ Բոլոր հաւատացեալները, եթէ խնդրեն այս պարգեւը, Աստուած անպայման պիտի տայ։ Այս նիւթին հիմքը յստակ է։ Տէրը ոմանց, ոմանց որոշ պարգեւներով օժտած է, որոնցմէ մէկն է մարգարէութիւնը։ Եթէ կարդանք մեր սերտած գիրքին 12-րդ գլուխին 29-րդ համարը, այդ կը տեսնենք։ Եւ Եփեսացիներուն 4-րդ գլուխին մէջ նաեւ հոն առաքեալը պարգեւներ կը յիշէ, եկեղեցին շինութեան համար է։ Հոն ալ կ'ըսէ, եւ ինք մէկ քանին տուաւ, կը տեսնէք, եւ ինք մէկ քանին տուաւ, մէկ քանին տուաւ առաքեալներ ըլլալու, մէկ քանին մարգարէներ, մէկ քանին աւետարանիչներ, մէկ քանին հովիւներ ու վարդապետներ, սուրբերուն կատարելութեան համար, պաշտօնին, գործին համար եւ այլն։ Ուրեմն, մէկ քանին բառը կը շեշտէ, իսկ Կորնթացիներուն մէջ 12-րդ գլուխի մէջ ոմանց կ'ըսէ, ոմանց, ոչ բոլորը։ Իսկ երկրորդին պարագային պայման չէ, որ բոլոր անոնք, որոնք Աստուծոյ խօսքը կը լսեն, պիտի խոնարհին ու խոստովանին իրենց մեղքերը Աստուծոյ։ Կը կարդանք Առակաց գիրքին մէջ. «Ես կանչեցի ու դուք չուզեցիք լսել, ձեռքս երկնցուցի ու մտիկ ընող չեղաւ, հապա իմ բոլոր խրատներս մերժեցիք եւ իմ յանդիմանութիւնս չուզեցիք»։ Նոյ նահապետ տասնեակ տարիներ քարոզեց, սակայն մէկ անձ մը նոյնիսկ չի խոնարհեցաւ, դարձի չեկաւ, Աստուծոյ առջեւ չի խոնարհեցաւ։ Աստուծոյ խօսքը, սակայն, պարապ պիտի չդառնայ, անպայման իր գործը պիտի կատարէ։ Ասիկա կը կարդանք Եսայի 55-րդ գլուխին մէջ։ Ուրեմն, Աստուծոյ խօսքը պարապ պիտի չի դառնայ, անպայման իր գործը պիտի կատարէ, չի նշանակեր միայն դրական գործ, հապա նաեւ ժխտական գործ պիտի կատարէ, երբ Աստուած կը խօսի ու մարդը կը մերժէ։ Երբ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ չապաշխարէք, բոլորդ ալ պիտի կորսուիք», ոչ մէկը թող կասկածի իր կորստեան։ Հետեւաբար, մեր Տէրը եւ առաքեալները երբ նիւթի մը շուրջ կը խօսին, մենք անոնց միտքը հասկնալու ենք եւ ոչ թէ խօսուած ամէն մէկ բառին իմաստ տանք ու մեր ենթահողին յարմարցնելով հիմք առնենք եւ վարդապետութիւն շինենք։ Աստուածաբանը, սիրելիներ, ան չէ, որ շարունակ «գրուած է» կ'ըսէ, այլ ան է, որ գրուածը հասկնալու կ'աշխատի, զայն բաղդատելով Աստուածաշունչի տարբեր տեղերու մէջ յիշուած խօսքերուն հետ։ Սուրբ Գիրքը մեկնելու կանոններուն մէջ այս կէտը անհրաժեշտ է, այլապէս պիտի մոլորինք։ Կարդանք 26-րդ համարը։ Ուստի ի՞նչ է, եղբայրներ, երբ մէկտեղ կը ժողվուիք, ձեզմէ ամէն մէկը սաղմոս ունի, վարդապետութիւն ունի, լեզու ունի, յայտնութիւն ունի, թարգմանութիւն ունի, ամէնը շինութեան համար ըլլան։ Որեւէ հաւատացեալ, երբ Աստուծմէ պարգեւ մը ստացած է, զայն եկեղեցիին շինութեան համար գործածելու է եւ ոչ թէ ցուցադրութեան համար, ուրիշներուն ցոյց տայ, որ ինք պարգեւ ունի։ Եկեղեցին մէկտեղ հաւաքուիլն ալ այդ նպատակին կը ծառայէ, մէկը միւսին օգտակար դառնալու, իրարու շինութիւն եւ օրհնութիւն ըլլալու։ Այս համարին մէջ առաքեալը հինգ բան կը յիշէ, որոնք տեղի կ'ունենան եկեղեցի մէջ, երբ մէկտեղ կը հաւաքուին անոնք։ Առաջին, սաղմոս։ Յունարէն բնագիրին մէջ ψալմոս, որ կը նշանակէ երաժշտական գործիքներով նուագել ու երգել։ Ψալմոս, սաղմոս այս կը նշանակէ։ Երկրորդ, վարդապետութիւն, սորվեցնող, սորվեցնել։ Երրորդ, լեզու, ոչ թէ անհասկնալի խօսքեր, այլ գոյութիւն ունեցող լեզու։ Չորս, յայտնութիւն։ Հինգերորդ, թարգմանութիւն։ Ուրեմն այս 26-րդ համարի մէջ հինգ բաներ կը տեսնենք, որ երբ եկեղեցին կը հաւաքուի, այս բաները կը վայելէ։ Թարգմանութիւն։ Ոչ թէ անհասկնալի լեզուներու թարգմանութիւն, ինչպէս հեթանոսական տաճարներուն մէջ գլուխնին ածիլած կիները կ'ընէին, այլ գոյութիւն ունեցող լեզուներ, որոնք թարգմանողին ծանօթ էին։ Քրիստոնէութեան մէջ թարգմանողը իր լսած լեզուն կը հասկնայ ու կը թարգմանէ։ Անհասկնալի լեզուներու հարցով առաքեալը արեւէն ալ պայծառ յստակ բացատրութիւն տուաւ եւ օրինակներով շեշտեց, թէ անոնք անհասկնալի են, թէ խօսողը օդին խօսող է, ինքզինք եկեղեցիէն կ'անջատէ, նաեւ բարբարոս է շուրջիններուն հանդէպ, նաեւ վերջինս որ տեսանք, դիւահարուածի երեւոյթ ունի։ Սակայն վերոյիշեալ հինգ բաներուն երկրորդը եւ չորրորդը, վարդապետութիւն եւ յայտնութիւն, ինչպէ՞ս կարելի է ներկայիս գործածել եկեղեցի մէջ։ Այս ուղղութեամբ, եթէ Տէրը կամի, եկող ուրբաթ պիտի շարունակենք։ Այնպէս որ այսքանով բաւարարուինք, թող Աստուած իւրաքանչիւրիդ իմաստութիւն տայ, ձեր միտքերը լուսաւորէ, բոլորիս միտքերը, որպէս երբ խօսքը կը կարդանք, հասկնանք եւ հնազանդինք։ Թող Աստուծոյ ներկայութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։